Semarang berduka. Tapi kenapa ya masih banyak orang-orang dari pendukung A atau pendukung B, dari politisi A, politisi B, yang masih mengkait-kaitkan dengan pilpres, tentang politik, yang menyalahkan. Kemarin kalian bilang tenggelamkan A, tenggelamkan partai A, partai B. Sekarang kalian yang tenggelam. Ada juga yang bilang kemarin mau pilpres kasih bansos, mana sekarang bansosnya? Atau juga kemarin kemana saja kalian ketika memimpin, apa yang sudah kalian lakukan, bagaimana pertanggungjawabanmu ketika lama memimpin di sana? Saling menyalahkan, saling menyalahkan. Hey bro, ini bencana bro. Di mana hati kalian kalau ini masih kau kait-kaitkan dengan politik? Seharusnya sempati dan empati kalian. Ya, hatimu kok bosok mentok, bosok men. Ini tidak berkaitan dengan politik. Jangan mengkait-kaitkan itu. Mbohlah, hatimu ini teko apa kok iso ngomong, cangkem iso ngomong kaya ngono kuwi lho. Teko apa? Teko watu apa teko tewel? Yang jelas buat para politisi, jangan kait-kaitkan ini dengan politik, tentang kemenangan Anda ataupun tentang kekalahan Anda. Itu saja. Salam dari saya. Wong sing lingguh paling iso dhewe di negeri ini, rakyat jelata.